Nzianmei chakhwang swmei viewers guay, gaymei lou thuan meic guayna ta, asei lou thuan hei meic guayna le twna katina ai share sw chamlou dat khang kasiamhloumei tuang episode hei Tazei Public School tuang initiative akhatni khou tuang detail tei meic guayna khang ai kumna kathai chamlou ni e. Kau tap tapmei khou Tazei Public School tuang tammei hei aniu tuang district kanei Noney le Tamenglong district khou hei education movement akhat phungc guang khang tu tuang the. Nami hei government school, private school, not just Tazei Public School. Tazei Public School na gay thau hamei hamh makmei overall education movement hei aniu kandih khou, aniu tuang district kanei khou phungc guang khang mi khou tabui khang cho tiki aniu zat kasiamh khang. Kumna aniu zat kasiamh khang twmei thu maansei kasiamh khang tu tuang the. Kumna maansei kasiamh khang twmei hei tabui zaeng rui cho tiki maansei ti hei Ravguangc lun luina damclou e. Luina damclou timei thu Ravguangc kumcna ngam khang Ravguangc ruina aniu khang provision ti e. Ephesians 4 tuang 13. Khrista tuang hyangrian nganvna gay ku tang khang, ngam ku tang khang aniu khang provision ti the. Mei rui samei kaba thu maansei khou ngammei naimei ta bammei hei charynmei ngam di nai. Mi charynmei ngam tei Ruangmei na guay, Zeliangrongmei na guay khou ni nai di tu tuang e. Scientist nunc ruina taw mi kandih khou swchui the ta bammei maansei tuang brain sinswna bammei 20% na di tu e. Kummei ti thu 80% sinsw khang nai di hei sapla. Kumna taw hei secular tuang development sector khou sanana bammei hei human resource twna samei phaan khang human possibilities twna sa khou kazaeng tu maansei hei is not just one resource. Maansei khou naimei hei, maansei khat khou naimei hei, there are several possibilities one person can do. Mei kathumh hei triangulate sw rap pui ganv khou Khrista hyangrian nganvna gay ku tang khang tu bammei maansei khou charynpui ngam nai e tu tuang. Mei charynpui ngam realize sw ngam mana bam bammei tabui zaeng cho twna sa thei, number one, aniu tuang education system hei reform sw khang nai tina the tu tuang the. Kazaeng thu maansei kasiamhmei hei kadai swmei role la bammei tu school the. Human development factory the school hei. Taw puipu ni kazauh de, kaikhunc ni kazauh de, society ni kazauh de tiki thu major role la bammei thu school the. Hei zaeng khou ruina school hei reform sw khang nai the. Mi tei reform sw e tui thei aniu Ruangmei, Zeliangrongmei na guay ni charynmei potential aniu khou nai bammei ngam, maansei khat rui taanc pat ngammei ngam tei aniu ni taanc pat ngam puni. Taw zauc tiumei kandih khou sw bammei billionaire azuh cha palan twna tabui taanv taanc bam bo. Sports khou sw bammei tuang charynmei tuang, sw bammei tuang ngam guay ti zauc tiu. Scientist nunc rui sw bammei ti zauc tiu. Engineer guay rui sw bammei ti zauc tiu. Kandih kummei rammei kandih ruina kazat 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 internet thay mak khe, rocket thay mak khe, aeroplane thay mak khe, tabui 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 kasiamh palan bammei guay maansei ruina sin de na. Kandih baihmei maansei ruina kumna kasiamh pat nuh tiki aniu Ruangmei na, Zeliangrongmei na rui kasiamh pat thay mak bammei tabui zaeng twmei tei Tazei Public School kasiamh patmei ganv khou mei guay hei very comprehensive analysis swmpui tang. Thowrammei education system ti gay bo kandih khou twmei tei phu la twna, khum kaduai guang la twna, India khou aniu Tamenglong le Noney district khou na hamh e. Tazei Public School tuang tamhmei kasiamhlou bammei modality katuang model hei India khou sini one of the best education model the Tazei khou kasiamhlou bammei hei. Mei khou tabui cho, objective number one, maansei kasiamhmei khou hei ravchaptatmei akhatni meic gaymei kasiamh patlou ni nai e twmei hei top priority ti kage nai e. School tu bammei maansei kasiamhmei khou hei. Hei khou tabui zaeng rui Bible khou reyliangmei khou Ravguangc duang guangcdic khatni chumhmei phu rey o, kummei thei mi guay haplou puni twna sa bammei kaba khou maansei ta tei meic gaymei ravchaptatmei kasiamh pat rey o tu tuang di. Na meic gaymei ravchaptatmei twmei khou thu thow cho twna sa tiki, how tu how zang makmei, latchang samei, lwmnuhmei, nzian thaymei, Ravguangc ta thaymei, lwmnuhmei, chakhwang thaymei, lungniammei, hei tuang quality guay naimei ta the ravchaptatmei, meic gaymei, Ravguangc guangcdic lam thaymei tu bammei khou. Mei kummei maansei ti kasiamh pat rey o tu tuang. Mei maansei tei kasiam pat thei kaniw ni sa ni tu ni tu hamh e, nowkaw zay ni tu hamh e, drug tu ni tu hamh e, swzin swzan tu hamh e, MLA sw tini latchang sa puni. Khou ruina, taanv pui bam kathuic khou tei kaniw lwmnuhmei mei sw puni, gaypui taanv taanc puni, latchang sa puni, katuang Ravguangc tuang maansei guay khang gay tu rana, gay tu rana twna bam puni. Na maansei hei syan nai, ngam nai, ningting nai lalaki mei tuang human value sa ni ni. Ramh mak ge thei, ravchaptatmei tuang quality tei meic gaymei ti mak rap pui ganv khou, this human being can become a most dangerous human being. Sei Hitler ta bammeipu ruina Germany khou Jews pui nunc ta lakh rek charuk swluai bammei kaba tei hei zaeng khou rui the. Ningting tu nai, syan tu nai, ngam tu nai laki ravchaptat makmei gay mak rap pui ganv khou, maansei lakh rek charuk swluai tuang the. Kumna Pol Pot twna sa bammeipu, Cambodiameipu ni karamhmei jati cham mei sa lakh tamru swluai bammei. Syan nai, ningting nai, ngam nai laki, kamei ningmei khou na, kakhang gaeng khang na, kasiam laki ravchaptat mak rap pui ganv khou, mei kummei kajati cham ta lakh tamru swluai tuang the. Asei aniu kandih khou lat tigei tilungcna bammei, conflict tinaina bammei kaguay hei kakhang khang na ningmei, syanna ta kahawmei, khou ruina ravchaptat makmei, mei kummei, meic gaymei, lwmnuhmei, latchang samei, taanv chang taanvmei, khaenglou thaymei, zianlou thaymei, chwn cham khang, khou rui ganv khat khang gay khang gaeng khang kakhan thaymei maansei hym mak rap khou rui, aniu tuang society khou ho ho chin chinna lagei bam tuang the. Kum thena tawmei generation khou bammei ganv sw kandai guay ta tu, thui kata dik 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 pata khang kung pung di the. Kummei ki, thau datmei generation ta thu, ravchaptatmei, meic gaymei, mei kasiam pat khang twmei ha, top priority louna kasiam ni nai twmei hei tazei khou kasiam bam tuang the. Asei ai sa bammei na ta lat de tu rui thu, tazei khou bamloumei na guay ta tei ariuna lat king o. Tazei khou guang kuloumei na guay tei takumna kalai pa bo twmei tei king tho. Guang ku rey liangmei guay tei, sa bammei guay hei tang tik tina kasiam ngam bam bam nuh e. Tiki, ku saeng khit, gay khit, ku saeng khit, gay khit khit, asei ku bammei na guay ta one by one than ti do. Tazei khou ku bammei na guay ti hei, meic gaymei lam khou, ravchaptatmei lam khou, Tazei Public School ruina takumna chamlou bo twmei tei, Tazei Public High School Khoupum, Tazei Gracie School, Loktak Project, Tazei Public Secondary School, Longmai, mi kathumh khou than di do. Kapui kapu khou ni than di do. Tazei school khou ku bammei na guay khou than tiu, kummei tui thei, Tazei school hei gay ding e. Meic gaymei kasiam pat khou tui thei, oja guay tini meic gaymei sw pi tei, good human being sw pi tei, ravchaptatmei sw pi tei. Kumna oja guay ni meic gaymei rana kapana lou bam tuang the taw hei. Kaniw perfect kham mak ge. Kummei ki everyday improve swna, learning education swna bam e. Kumna mei twmei zaeng khou ruina mei twn hei top priority lou bam tuang. Asei hei Europe khou, Germany khou, America khou Christianmei church guay bang ngam kei kathui. Kazaeng thu mei kummei hei school khou chamlou ti mana ci. Sei nang taw nang na guay hei Hindumei tuang school, meic baihmei tuang school khou rana thou tat, thou tat, thou tat kham ba khou ravkai guang ku dat makna taanv puni e. Puipu guay, cheksinlou. Taw sana bammei hei. Thay ni ta internet khou ti phu ti tu, tharammei church bang kan bo Europe khou. Church azu bang kan bo phu ti tu. Ai kasing sa bam se, hi pat puni. Nang taw nang na guay ta ravchap ti tatna meic gaymei ti sw ni thei. Sa bammei Tazei Public School khou thau guanglou tho. Kumlana aniu school baihmei, government school, private school guay ni mi kummei tei aniu na guay ta chamlou khang sw khang kage nai. Partnership sw nuhmei, Tazei tuang experience share sw nimei nai thei, mi guayna share swna ni bam khou. Mi hei top priority the. Kumna meic gay kani tui thei, ravchaptat kani tui thei. The rest will follow. Kla do, seek ye first the kingdom of God and his righteousness twna sa bammei tei. Reyliangmei khou Ravguangc guangcdic le chumhmei tei phu rey thu kummei tei mi guay haplou puni twna sa bammei mi guay khou tu syan dui lan ningting kapwm tei hap khamhlou ni tuang e na. Aniu tu syan ningting khang pak rey la twna ravchaptat kham khang meic gay kham khang sw ra timei tu kathau tow ngam mak tuang the aniu kahawmei ta. Ravchaptat meic gay rey rap tui tha. The rest will follow. Kaniw rana kaniw khang thayna ta kandi na guay ta nangniw di lung gay bammei thu ravchaptatna meic gaymei khang swlou rey tina. Hei zaeng khou ruina, cham bammei thiak tei tu kaguayna ai sa ngam mak khe tau YouTube khou, channel khou na. Charynmei thiak khou design swlouna cham bam tuang the aniu ga guay ta. Nang na Tazei public khou school khou guang rap tu tei kaniw panty tii kalailou puni. Thow guang tho twmei hei, meic gaymei ravchaptatmei tiswlou puni thow guang tho twmei hei ai bauna sei hei na aniu khou salou ni tuang the. Number 2 objective ruina, number 1 themei tu ra, number 2 khou ruina, Tazei public school khou sw bammei hei, asei, aniu Tamenglong, Noney district, Manipur khou khatni most of the school in India tammei hei rote memorization, scoring marks hei de. Alau nunc hei by heart sw la twna, question answer tiiloumei tei by heart sw la twna mark laa gay khang. Mark laa gay e tw thei school khou tei alau guang gay khang, alau guang gay tei school tuang business tei gay khang. Mei hei top priority the tau hei school guayna. Rote memorization by heart swmei tei thu, seikum class 5 khou ra by heart sw ra, kun gu da ra, mu ngam ra, ramna ram khat sin kasiam pat thei tuang the. Kum tina sei hei, made in Rongmei, made in Zeliangrong pat ngam bammei kaba thu, aniu hei mi kummei by heart na swna mark laa khang na, mark laa khang na twna ku bam tina the. Kumna private school gaymei guay ni alau guang gay khang na, alau guang gay khang na. Kaniw alau panty kasiam khou twmei hamh makmei, business sw nuh khang alau guang gay kan du khang twmei khou na tei discount tiilou pun the, guang tho tu tei puipu guay khou ni tabui cham bam bo ana ta twmei khat si kathaylou mak puipu guay khou ni. Kathai ti mak tu discount swlou pun the twmei school khou na tei lou khang karam tu. Hei tiri thu na kasiam pan tuang the. Zaeng khou ruina tau hei project based learning twna, hands on learning, practical learning twna Tazei khou project kasiamlouna mpeyna tau tii cham bam e. Detail thu ai sa ngam mak khe, ki thu JCB kasiam nimei hei hydraulic lam thay pi tei. Makhiat kasiam pat nimei hei makhiat tuan khou naimei tabui cho twmei ti sw lak e, makhiat kasiam sa dai pi tei. Mei nei tei kaniw makhiat kasiam thay palana thuan dau, ramh khat kasiam pat puni pala thi tau sa bammei hei. Mei kumna Tazei khou objective number 2 tei taanc keyna bam e. Objective number 3, career guidance khou. Career guidance khou kalam kaluan padeih Tazei khou tau sw key bammei hei. Number 1, career exploration. Career exploration tw bammei khou ha, kandih khou naimei career option guay tei alau guay khou dillou bam ta. Saturday pum India khou, North East khou, Tamenglong khou, Noney khou, Imphal khou, Mumbai khou, Delhi khou tabui taanv ta nuh bo, alau guay rui. Hou ruina Japan khou, Europe khou, America khou, China khou ta laki tabui taanv ta nuh bo alau guay rui twmei explore swlou rey tu. Number 1 khou. Number 2 khou explore swloumei tang Howard Gardner kaniw rui samei kumna human intelligence, multiple intelligence hei tachat dau nai. Tachat naimei khou tei career explore swlou tang pui ganv khou kaniw rui kahawmei kan sek pai nai pat pan the. Nai bammei kahawmei ti le, katuang intelligence alau khat tuang intelligence kanei tei chana dai. Katuang interest le, talent le, intelligence tei chanamei sai tu fail sw nuh e zaeng ruina. Kakaipouc pei le, uza le, kazauh laki, katuang intelligence tei identify sw khang guide swloumei hei step number 2. Step number 3 khou ruina professional counsellor nunc guay ta kaw laki psychometric test kummei sw la twna kaniw tuang intelligence tei confirm sw khang. Once confirm sw the tu thei, uza kapalou laki mentorship sw kahow pan the. For example, alau class 6 khou ku bammei na hei multiple intelligence nai la twna kamei UPSC exam, IAS kummei tha ni tu thei, class 6 khou rui thauna mentorship tii thau khang. Mentorship tiimei thiak tei thu, ai kaguayna sa ngam mak khe, Tazei school khou guang thu swlou pan the. Mei kumna mentorship tii thei, class 6 khou rui thauna mentorship tii chuyna tiilou pui ganv khou graduate luai rap, IAS tha rap khou tha pat punina. Tiki sei aniu na guay tu mei tei khat sin swlou mak la twna, kaniw tuang intelligence le chana bo, chana bo swlou mak, mentorship tiilou mak tw pui ganv khou class 12 graduate luaina IAS tha zauc khou tu twna sei nganv tha pat mak bam tuang the. Hei zaeng khou ruina mentorship tii chuyna tiilou khang nai kaniw tuang career guayna khou tei. Another example salou dat pan he. Na hei gaymei bam ni, tumei bam ni, napganv suang khang kage nai khang. Katuang intelligence nai tu, napganv suang thaymei tuang cooking. Kummei ta chef kummei ti tat khang. Chef tat nimei hei, mei field khou, mei tuang field khou, mei tuang field khou, mei tuang field khou na tachat dau nai international tuang chef ruina taanv nuhmei taanv guay tei. Mi detail tei kaniw khou salou punina. Mei ti the mentorship tw bam khou. Mei tu taw ai ra bammei tei ra dat ngam tuang. Hei zaeng ruina mei tuang step padeih hei sw pui ganv khou na guay suaimana mei sw kani de. Kumlana latrik pamei sam hei mi kumna career explore swlou la twna, intelligence phu pat la twna, kaniw rui kahawmei twn tei taanc thau pi nei de, alau guay latrik pa nimei ha. Education, learning must be fun. Neihlana enjoy swna learn sw khang de lairik chammei twmei ha. Threaten sw lana, kagit lana, mark la gay mak ge twna khou tei, phut lana, kazauh zingna, alau gay ta dap bam twna tabui nai si lairik pa tuang e. Fail sw tan bam na de. Tiki, kaniw rui kahawmei tei sw thau rap pui nai. Sal tazei khou aniu mpeyna example phang the. Kapui kapu rui na slow learner de, ana tu na guang rap, tazei khou guang rap. Tau samei, system guay tei apply sw kai rap khou. Seren bi tuang katumna thay gay tha rap chi na ta. Kum tina, he enjoy learning in Tazei Public School. Tazei school khou tei fun. Learning e fun di tina kaniw. Kazaeng tu ta lana ram khat sw lana, swna tau e Tazei school khou, class high school guay blood group test sw thay the, BP check sw thay the, kaniw ha sugar test sw thay the. Kaniw rui na ta lana, chada lana, cham rap timei tu, kaniw khang enjoy sw na. Enjoy sw timei tu lairik pa ni na. Lairik pa ni twna kaniw lungning khou rui kahan khou rui pa ni na pa pat timei thu. Hei na, katumna thay na alau e. Objective number 3 de ya. Objective number 4 khou rui na. Skill development. Maansei guayna hei doctor, engineer, scientist, IAS, politician sw ngam ni tu hamh ge. Thau kummei zu ruai thay nu de, thau kummei ruai, mei ramei. Ruai do kummei ki professional swna, kaniw hei farmer, entrepreneur swna, sw kadu khang chi. Sei hei zu ruai ti chingchui, chingtam ru ruai thu, kumlana crorepati sw nu de ke. Sei aniu ruai dui hei, tabui zaeng khou rui na kapaeng khou rana phungc guangna tu bam tuang. Aniu na pang khou rui dui, layer lou guang laki rui dui, sira tidui pala twna, Tamenglong le district khou supply sw ngam khang, Manipur khou supply sw khang ta ni sai tha. Charin pisian aniu sin nu de ke. Hei zaeng rui na guay ta cham bammei hei. Kaniw panty khou tani, tanimei taanv tei excel swna taanv kadu khang twna skill ni ti bam tuang si. Aniu tu tat lak lak nimei chaeng khou kahawmei tuang tei nurse tu, nurse sw tumei na guay ta. Gaymei guay ta oja sw khang, oja sw khang. Army sw khang, army sw khang. Nu tuangmei ta. Swzihmei guay ta, ruai ruai ni tei, ruai ruai chui khang skill training tiilou tiu ra. iPhone kummei assemble sw ni thei, skill tei, mobile repair swmei tuang skill tei cham chuyna chamlou ti tu. Kumlou tei thuan dau tei kaniw khou tei rui na develop sw kit, sw kit, sw kit na kum company si own swna lungc gay ta kan de mak khe. Skill kage nai. Kumna Singapore dai thaumei, China dai thaumei, Japan dai thaumei, skill twn tei charinmei focus ram ti tina mak khe. Thukmei themei ha. Ai kaguayna sa ngam mak khe, thay thuk ni tei Tazei school khou guang tho. Objective number 5 rui na. Education hei relevant sw pi tei, khou rui localize sw pi tei na. Aniu tuang education hei. Meic rammei lairik na pa, pa bam tei khat sw nuh mak ge. Contextualize sw ni nai, relevant ti sw ni nai, localize sw ni nai. Saluan hei, ai na kha kha sa bammei tei, saluan Aizawl khou sw bam ti ti mak kai tho. Aizawl chingtuan khou kau khou ku la twna glass walk tei kasiamhlou twna, sky walk twna swlou la twna, ticket lupa 100 100 tina mak kai, feet chui dauna, tagutmei khou tei lupa 100 ti si. Sing kawmei tei, tabui tuang kabaanc naimei sing ti sw khou to, twmei hei la, alau lun ta chamlou khang ina si. Aniu tuang duithuak hei, tukumna, zang nuhmei duithuak ti sw khou to. Tau Imphal khou kandih bang tei kathang, karang thaumei dui tini H2O. Alang, ahu, apin, aga, makhu khou lung bammei dui ni H2O de. Mei dui tei, reverse osmosis rui na package lou rap khou zang nuhmei dui sin di thina si. Tabui zaeng rui Imphal khou lung ngakmei dui dana luna zang bam gay tuang. Kazaeng tu cham taklou di mana si. Asei aniu khou naina bammei social problem guay. Katuak katetmei pana bammei guay tei, alau nunc dai thau dau khou chuzaenghmei phungc guangna aniu hei, mbaanv thayna lungc zu, zumei kandih ti sw khou tu thei, Japan kumna, Finland kumna, South Koreamei kumna kasiamhlou khou tu thei, nang kandih kasiamh thaymei, la, na sw o twna kakandih tuang issue guay tei alau guay khou sa taklou la twna kasiamh thau e thei, aniu kandih hei, Finland kasiamh bai da. Tau, consecutive 10 years Finland hei kandih khou nei laliangmei country sw bammei chim ka. Aniu tu kandih khou lungcsi liangmei, lagei ta liangmei, swluai swliat ta liangmei. Kakhang kakhang na ningna khou tu ni, ho, ho bammei kandih sw bammei bi zaeng. Na guay ta aniu kandih kasiamh thay khang chamlou tu mana si. Kumtina aniu na guay ni, ai matric luai thei, Lungmei khou bam zi the, Tamenglong khou bam zi the, Imphal tang the, Imphal khou luai the, Delhi tang the, tanganv tanganvna, samngalou rap, samngalou rap. Kakandih ni guang kasiamh ta thay ma. Bi zaeng. Aniu tuang education system tei rui na. Aniu tuang education system hei Aniu kandih khou naimei natural resources kasiam thaymei, value added sw thaymei, aniu kandih khou naimei social problem kasiam tunlou thaymei na kasiam pat khang nai. Social designer, social architect kasiam pat khang nai. Mei ta tei relevant and localized education. Objective number charuk khou, meic kumhmei na kasiam thaymei uza ni train swlou khang kage naina. Kumna uza guay ti hei train sw chuina swlou nung de tazei khou taw hei. Meic kumna chamlou thay kha, kaniw ta philosophy, system kaguay hei chamlou bam tuang the. Kummei thei, mathang mathang kaniw rui ni cham kadai, cham kadai, cham kadaina cham bam khou tu kha. Kummei tu thei, aniu kandih hei kasiam ngam pan de. Kummei cho tiki aniu khou suaimei kha nai. Mei tuang tazei public school khou taanna bammei, sw keyna bammei hei, tazuangmeipu rui pat taanv tuang the tu thei, nei khat nung tu rui charin pei ram thuanc ku thuanc kuna, tingkauh thuanc baih bam kani tuang the. Phuam baihmei, even ke Don Bosco khoumei rui guangna sw tuang e thei, charin pei ram sa chui sa chui bam khou tuang the aniu za rui. Aniu za rui sw tuang tu thei, local khou bammei organization rui sw tuang tu thei, aniu khat si lwm gay thay mak tuang, sa chuilou thay mak tuang, gay bam ti sini khan ni tuang. Tazei public school khou ai sam tuang e. Kai tei sw chuimei, admission kumna sw bam tuang, gay the kai sw chuilou bam de ngang thu. Si thuy mak khe MU lena baih mak ding the. Oja result ti gay pare thu. First base, first division sin pat tei guang thu sa tei ngang zauc dat the, kai suai tina bemei. Kakap tunlou dat tei ngang thu, zauc dat the, seng tei tina bi gaymei, gay the black top swlou tei ngang zauc thu, oja tei kakap pai bungmei. Khanluailou khang mei, aniu kha. Tiki ai mi tuang objective hei Tangkhulmei khou, Maringmei khou, Assamesemei khou, tazuangmei nunc khou share sw rap tiki, one of the top model in India. Charin pei ram kahaw kahaw bam gay ti taw e. Ai sa pat khang reservation loumei bam tuang the kazaeng tu, Rongmei na, Zeliangrongmei na ta kasiam rey nina ci. Kummei ki, aniu cham rui mei tuang importance ta khat chin thaylou mak bam tuang. Na asei daw tu tina thay pat kahow the. Kazaeng tu na guay tuang sakhi khasalou ni Tamenglong khou rui kaimei na, hapta kaneina tazei khou kai bammei tuang sakhi. Ai tiiloumei baihmei guay nangniw than ti do. Hei na hei kakai khou rana pampers swmei na cham guangmei na ta, tazei school khou kailou ra. Kapui kapu ta miss swna, phone ram sw twna kamik dui suai suaina sw bammei so. Tazei khou bamna oja guay hei kapammei kumna, khat sim bai ni bai mak zianna friend kumna kapammei oja guay warden kaniw hei duang thau ra ba ganv khou, kamei comfort swmei thau the. Tazei khou khat sim bailou tuangmei, phulou tuangmei, punishment ni, alau nunc ta harass swmei tuang, intimidate swmei tuang, hei kummei thiak khou khat sin swlou tuangmei mei thay thau. Tara pa khou, kamei hei kaikhunc khou tu slow learner de tw bammei tei quick learner guan ka the. Kamei hei lu swan mu bammei tei swan nui rim rimna pana stage khou lu swan the. Lam zat makmei tei kamei seiluan lam bam the. Kamei sei ai bam ngam mak ge sa bammei tei, hapta kanei lung khou na class 12 phou ai bam pan the twna sa bam the. A very good witness. Kazaeng tu tazei hei business khang rammei ti baihmei khang khat sin sw tuang hamh mak ge mi hei. Maansei kasiam khou, kala daw sa thau rey khou sa kamei, Ravguangc rui aniu kata kaluluina damclou la twna, maansei na khou hei charinpui ngamv, gay ku khang, dai ku khang, tiilou bammei ngamv tei realize sw khang, aniu panty khou mei tei taanc thuy pat khang tazei hei kasiamhlou bam tuang the. Chuloumei kathuic, na guay ta thau guanglou pu tho kumna seiluan hei class 10 result pary tei 11 guay ta daw thau guang tho. Kasiam chuina kasiamhlou pan the. Mi na guay ti hei kaniw rui tat nimei chaeng, zay chuina zaylou pan the. Kummei thei kaniw hei aniu kandih kasiamhmei na nunc sw khou tu khang, kaniw rui na guang nimei ge thei kaniw pammei guay khou than nu sa tiu tazei kum swna. Sei tazei khou rui na, ai satra guay khou than nu tw bammei khou, ram kun thau zam khou bammei alau nunc ngasaek nai kaniw ku nga laki, maram khou class 12 luaina maram khou ngang ku dat lana taw e, nap ganv ni tu gaymei, cham ni cham chuimei, bam gaymei twna, dui ni gaymei twna complain peyna sw bammei tazei khou tei rui na tap tapna gay twna. Kummei ki, aniu Ruangmei tuang mentality, Zeliangrongmei mentality khou tu kum bam sini, maram gay khwang de tw tuang si. Sakhi gaymei azu pat ti si, gay khwang de, meic rammei tuang khou dat tiam. Imphal khou ravchap lam ni dinclou mak, meic gaymei lam ni khat si dinclou mak. Twlana, mak la khana, mak la khana, mak la khana twna sw bammei school tei gay ding e, gay ding e twna thau ta bam gay tuang pipu guay. Nangniw kakhan hallou zauc mi hei. Kakhan hallou zauc. Nangniw na ti khou meic ti gay na ni chang ni di thu, tabui school twn thouclou ni cho twmei tei nang na nunc ta ni atuang YouTube hei tiking ti do. Mei khou pianmei ka tei Tazei school khou duang guang oja le interaction sw pianmei tei kulou reymei satra guay khou ti than o. Maansei kasiamh khou aniu hei meic rammei kandih ta nimei hamh makmei, South Korea kasiamh bailou khou, Japan kasiamh bailou khou, Finlandmei country kasiamh bailou khou twmei tei meic guayna khou ai sei kaluai dan kariaklou tuang the. Thuanc ku the.